Voloko rena ba go tsoba ka go raga dikobo ke re bona ke re hey lena dimpša, hello lena dimpša, ngitoza lena tšhufu batsala yangithola ngisho ukutayipeka mona hlike empeteni mani kanonzane tonsa ligown mani yangithola ngamangali ngivuka ngamathalitsa khumi bafethu ngisho niyazi ukuthi is a brand ambassador vibes a ke re lena la tsebo re mfethu nna ish istyle mani nte bote mae mani ngancele ke re bona ke re hey wena ke goga gape ke re hey wena ayayayayayayaya moshareng on the spot yeyi wena. Shuthi lana bese ngicedile ukugeza, sengicedile ukwenza yonke into, ngiceda ukuhaya umdrayi, ngithi mdrayi bheka mfethu njengoba imoto yakhe inganasound, ngicela-ke sidlule-ke enkonzweni-ke, nethi sibe right. Bese sifikile lana enkonzweni siyakhethakhetha, nginikhomba le yami sesisuba, ngithi ye wena. Lana shuthi vele bese sidlula boma ukhamba side, angazi ukuthi bekunenye i-event lapha, ngeke nginichazele amanga cause mina angazi ukuthi bekwenzakalani. Sihamba nge-stance, sibhampa sibhampile, rapampa, hey, kerere pampile. Besibhampa umhlolo ndoda mfethu, ngifike shuthi lapha eMamitrend ndoda, intamo yami ndoda idinwe blind, idinwe blind. Sadlula khona khona la, si-approach abo mabhrongoro, ngibona na into driver jami i-dream car yami lena angeke uyangithola. Ngibona elinye i-Golf 7 amana, kusi-Golf 7 mana, angazi ukuthi yini ayadidana mani, angazi le car injani mari blind blind blind. Sidudla sidudla, ngiyamchazela Fohloza, bheka Fohloza, shoot ukuthi sidlule ema-Mainline Mall. Fohloza ubhizi uyacwicwiza nale sign yokuthi Mainline lapha, nisaboni bantwana basekhaya, yazini ne phela mina yami ifoni mfethu beyicwicwiza mfethu, shoot ibhetri vele beliphelile uyabo. So ish ngicela ningixolele net lapho kancane mara nani nabona ukuthi ngisemabhilidini namayakayaka bese ngingenile lana muse ngisona eMidrand, sisho sifakhela da on the G spot uyangithola, G for G star row la ngithola. Sadlula lapha mfethu, ngilambe blind ndoda uyangithola, ngilambe blind blind, ngilambe blind in such a way ukuthi ngisuke endlini engakadlanga, nangithi ngibona ama-billboard wamabheka lapha, ngiyasho ukuthi oh shit, angisho nina nginasiloya nakho-ke sesithole ipanchara yangithola. Ngitshela lezi zami ukuthi njengoba sithole ipanchara so nayi i-Bolt, mina ngiyayibiza lana yangithola, mara njengoba ngibiza so yevini so nina gibelani emuva, bahlabe emuva abangani bami, yazi bekubazoyela shem, ngiyasho ukuthi yo nale yami ulenke ilahle nesigcoke yabo, ine-stress ngale ndoda, ayazi ukuthi yenze njani ndoda yo. Ukamza mpeke ndoda uyasho ukuthi oh shit, okay lana ndoda two spin shikisha bese sifikile yangithola. Okay sifika nakhona vele bese bacala yangithola, basigane ezinye izigcoko zabo pinky pinky. Nangu umngani wami on the G spot games dudla uyayibamba lapho uyangithola. Lana vele yazi ukuthi music video musi siya-acta musi uyangithola, uyangithola yasho ukuthi hayi Bugs and Keys on the G spot, Bugs and Keys, Bugs and Keys, Bugs and Keys my nigga uyangithola. Lana ndoda mfethu ndoda kunelinye ipantsula, ile pantsula suka bafethu uyangithola, mara two spin shikisha fast ngoba ifoni bese icimile lana, bese sesendleleni ukuthi mayisibreak kwelinye uyangithola igaraji, ishute lapha kule garaji, sangena ema-toilet, angazi musi content into yethu lana. Sesifikile ekhaya, ngibablessile lapha ngama-Chicken Licken bantwana basekhaya, ngicela sidleni, ba-serious blind, bathule du, bathule du le nkhandoda kuzohamwa isinkwa, another mphuzo, another mphuzo. Ngiyasho lana ngithi bafethu hey nina mani ibhiya forever yona nina uyangithola, ngiyasho ukuthi ibhiya forever yona kanjalo kanjalo vloko ke tsolele ke re byaw.